Dostlar, Eni yıllan sizi kutlêêrım. Bir kişi şindän sora üç yıl biri-biri ardına sorêr bendän, ne neetlenärmişim bän yapmaa Eni yılda. Doorudan söleyim, o üüretti beni her yılın bitkisindä yazmaa benim istediklerimi da ötää dooru savaşmaa bu plannarı başarmaa. Bilersiniz mi siz kendi istemeklerinizi Eni yılda? Bana deyni, Eni yıl nicä yolcuya deyni uzun bir yol. Bu yolu var nasıl pay etmää 365 günä. Açan bän koyêrım neetimä bir şey yapmaa, ozaman bän olêrım girgin hem kuvetli. Bän bilerim, ani bän bunu yapacam. Ama Allah da isteer olmaa bizim yaşamamızda, bizim plannarımızda. O isteer, ani biz olalım Ona yakın hem yaşamanın bitkisindä tiveçlii Onnan geçirelim. Ama nicä var nicä tamamnamaa bunu? Same İisus Hristos aşırı, angısı geldi bu erä getirmää deyni bizi Allaha. Biz lääzım ölä sayalım günnerimizi, ani olmaa arif. Adêêrım sizä bu Eni yılda, ani boşuna geçirmeyäsiniz bu günneri. Zerä bizim yaşamamız pek kısacık. Biz bilmeeriz, ne getirecek bizä Eni yıl. Ama haliz bileriz, ani Allahın yolu hem ii, hem pak, hem lääzımnı. Adêêrım uygunnuk sizin üreklerinizä. Zerä Allahın ellerindä bizim yaşamamız. Kutlayın bu videoylan sizin dostlarınızı, kalın saalıcaklan, yazılın bizim eni videolarımıza.